Ata bo awor. Pará na Hato, ticket pagá pa abo ku bo yu bai e fakansi bon meresí ku bo a spar henter aña p'e. E meneer di imigrashon ta bisa bo ku bo no por biaha pasobra bo no tin pèrmit, tata di e yu. Ai no, sua. Frustrante, mi sa, pero kompleto segun loke lei ta preskribí. Laga mi splika bo na plaka chikí tokante di e maneho nobo di biaha ku menor di edat. Pa basta tempu kaba, tin mester di pèrmit pa por biaha ku menornan di edat. Esei ta pa protehá mucha di por ehèmpel sekuestro. Gobièrnu ke evitá pa hende bai un otro pais sin ku e tin pèrmit òf prueba ku di bèrdat e tin mag di biaha ku e menor. Menor di edat mester di nos protekshon, paso nan ta vulnerabel. Kòrsou mester tene su mes na palabrashonnan internashonal kontra trafikashon di hende, entre nan tambe palabrashonnan kontra sekuestro di menor di edat. Pero kiko presis a kambia awor anto? Loke a kambia ta ku outoridatnan, den e kaso aki imigrashon, ku ta traha na tur frontera den nos pais, ta bai kontrolá mas fuerte i dirigí ora bo ke biaha for di Kòrsou bai un otro pais. Pues no ta solamente na Hato, pero tambe si bo ta drenta un boto pa bai Boneiru òf Aruba, bo tin ku prueba ku ta bo yu bo ta biaha kuné i ku bo tin pèrmit di e otro mayor. Pa medio di un maneho nobo ku Minister di Hustisia a aprobá, a bira mas kla pa tur organisashon inkluí riba kiko nan tin ku kontrolá. Awor, kon bo por prueba ku ta bo yu? Ku e tin e mesun punta di nanishi òf kabei krul ku bo no ta sufisiente, ni si bosnan ta bisti e mesun drès. Bo mester di ègt loke yama un lange uitreksel. E estrakto largu ku ta splika ki dia e yu a nanse i ken ta su mama i tata. Esei bo por busk'é na kranshi i e ta kosta dies florin. Tambe bo tin mester di un estrakto di outoridat òf bewijs van gezag, un prueba di ken ta responsabel pa e mucha. Esei bo por pidié na Hof van Justitie i e ta kosta sinkuenta florin. I pa bo busk'é bo mester di e lange uitreksel di kranshi promé i esei mester ta resien saká. I ainda bo no ta kla. Pero einan, gobièrnu sí hasi un kos un tiki mas fásil pa bo. Riba e wèpsait di hustisia.cw tin un formulario pa bo yena i firma komo e mayor òf tutor di e mucha ku mester biaha. By the way, un tutor ta un voogd. Awor, natural tin situashon kaminda tin mester di Asta mas prueba. Tin mayor kasá, mayor no kasá, mayor divorsiá, mayor soltero, hende ku ta tutor di mucha òf situashon kaminda e mucha mester biaha ku su grupo di deporte. Kada situashon tin su mes dokumento. Tur informashon ku bo tin mester ta riba e wèpsait di hustisia.cw. E parse basta trabou. Pero ta na bienestar di bo yu. Paso imaginá bo un situashon. Bo no ta bon mas ku e otro mayor i sin ku bo sa e ta bai afó ku bo yu. Hopi laf tòg? Òf un situashon kaminda bo yu a kai den tentashon di sèn i ta purba bai afó ku droga sin ku bo sa. Ta kos ku a sosodé i no un biaha so. P'esei, Ministerio di Hustisia a bini ku e maneho nobo pa biaha ku menor di edat. Awor, kon ta pará ku menor di edat ku ta biaha bin nan so for di un otro pais? Nan tambe nos mester yuda protehá. Esei mi ta splika bo den un otro edishon di Gobièrnu na Plaka Chikí. Ora mi bin bèk!